Halo, selamat malam. Malam ini ya ini sepeda saya ya. Saya akan mencontohkan cara pemasangan relay ya ini di klakson seperti ini ya. Seperti ini bisa, terus seperti klakson mobil bisa ya. Bahannya cukup reli aja ya. Oke, yang pertama-tama ini adalah dua buah kabel. Kabel ini satu dari holder sini ya. Yang satu ini warna coklat. Nah, ini ya. Kelihatan ini warnanya coklat. Nah, ini. Nah, untuk pemasangan reli ya. Kalau di Yamaha kan rata-rata warnanya coklat sama pink. Pink dapat output dari holder, yang coklat adalah output dari kunci kontak ya. Kalau di Honda biasanya warnanya hijau muda dan hijau tua. Hijau muda itu untuk arus positif dari holder. Kalau yang hijau tua dari massa atau ground body ya. Nah, karena di sini adanya Yamaha, saya akan contohkan di Yamaha ya. Oke, kedua kabel ini ya. Kedua kabel ini ikut atau dilangsung ke reli nomornya 85 dan 86. Ini ya. Ini fokus ke kabel warna coklat dan biru. Nah, coklatnya yang sebelah sini nomornya 85 ya. Dan birunya ini dapat 86. Bebas ini dibulak-balik juga tidak masalah. Yang penting dapat 85 86. Nah, dan setelah itu untuk memastikan relinya hidup atau tidak ya, kalian bisa melakukan cara seperti ini. Kita hidupkan kunci kontak. Nah, seperti ini ya, sudah hidup. Lalu kita tekan klakson yang di sini nih ya. Oke. Nah, kita tekan klaksonnya. Kalau ini mau berbunyi cetak-cetak itu, tandanya reli sudah aktif. Nah, itu tandanya reli sudah aktif ya. Nah, itu adalah salah satu kunci untuk memasang reli pada klakson. Nah, oke. Nah, terus kan reli punya 4 kaki. Yang nomor 30 dan 87 ya. Nah, ini. Ini kan nomornya kelihatan. Yang sebelah sini ini nomor 30, yang sebelah sini nomor 87. Nomor 87 kita ikutkan beban ya. Kita langsung ikutkan beban sini. Nah, kita ambil contoh seperti ini aja. Saat biar wes seperti ini aja dulu ya. Ini nomor 87 yang dari output reli 87 ini langsung ke klakson ya. Terus yang nomor 30 ambil output ambil jalur warna kabel merah aki ya. Ini di soket kan ada kabel warna merah. Nah, yang nomor 30 langsung ikutkan kabel warna merah ya. Oke, lalu sekarang kita tes apa? Oh, lupa.
Nah, kan di klakson ada 2 soket. Soket yang ini langsung kita ikutkan masa ini ya. Masanya di sini. Oke, sekarang coba kita hidupkan. Apakah mau hidup? Klakson sudah menyala ya. Kalau ini kita cabut yang nomor 87, klaksonnya nggak akan mau hidup. Kita kunci kontak on dulu ya. Cuman relinya aja yang bakalan hidup. Oke, karena ini sudah malam, saya nggak berani tes klakson terlalu sering karena nggak enak sama tetangga ya. Cuman tutorialnya seperti itu aja. Yang 8586 dapat masa tombol langsung dari sini. Sama juga kayak Honda, langsung dilangsungi juga ndak masalah. Yang penting nomor 30-nya dapat aki langsung ya. Ini kabel ini nanti nyambungnya ke aki langsung warna merah. Dan 87 outputnya dapat salah satu kaki klakson ya. Satu di sini boleh, di sini juga boleh. Kalau mau di sini berarti masanya yang di sini. Kalau di sini arus berarti di sini yang sebelahnya masa ya. Oke, terima kasih sudah mengikuti video dari saya. Saya ucapkan selamat malam.